Ok, dans les commentaires, on m'a parlé de 4 mots de la même famille. Lone, alone, lonely et lonesome. Et ça, c'est quelque chose qui n'est pas particulier en anglais. Sauf que ces 4 mots sont tous des adjectifs. Et on peut les traduire chacun en français par seul. Donc, quelle est la différence? Tout d'abord, voyons lone et alone. Et en effet, ces deux mots veulent dire être tout seul. Alone est le premier à être apparu. C'est un mix en fait entre all, tout, et one, un. Tout un, c'est-à-dire tout seul. Et lone est en fait une déformation de ce mot, alone, avec le même sens. Et pour ce qui est de la différence d'utilisation, j'en ai déjà parlé dans un ancien épisode. Lone et alone ne sont pas placés au même endroit dans une phrase. Lone vient avant le nom, et alone vient après le verbe, ou alors tout seul. Par exemple, si je veux dire « je suis seul », je dirais « I am alone ». Alone, comme je l'ai dit, vient après le verbe. « I am lone », ça n'existe pas. I thought I was alone. You're not alone. Eric, you're not alone. Mais par contre, si je veux dire « je suis une personne seule », je dirais « I am a lone person ». Lone vient donc avant le nom. I am an alone person, ça ne se dit pas en anglais. Mais en plus de ça, lone fait beaucoup plus soutenu, donc vous le verrez beaucoup plus rarement. I'm a solo artist now, like Beyoncé. I used to have the other Destiny's Children, but now I'm just a lone superstar. Happy for you. Ensuite, voyons lonely. C'est simplement lone avec le suffixe ly juste après. Lonely. Mais c'est un peu plus précis que lone et alone. Lonely, ça veut dire se sentir seul. Ce n'est pas être seul, il n'y a personne autour de vous. Non, c'est une émotion, c'est se sentir seul. Donc vous pouvez être entouré de gens, mais être lonely. I'm so lonely. So afraid to leave. Et enfin, nous avons lonesome. C'est le plus récent des 4 mots et pourtant c'est le moins utilisé. Ça fait très vieillot ou littéraire. Et encore une fois, c'est l'adjectif lone, mais avec le suffixe some, comme dans awesome ou fearsome. Et tout comme lonely, ça veut dire se sentir seul si vous parlez d'une personne. I'm kinda lonesome back here. Ou alors ça voudra dire être seul au milieu de nulle part si vous parlez d'une route ou d'une maison. We was hitchhiking down a long and lonesome road. Mais on peut aussi le trouver comme un nom dans une expression. Par exemple, by my lonesome. Ou alors, on my lonesome. Mais comme on l'a vu dans l'épisode sur ones, quand on parle de l'expression en général, on n'utilisera pas un article possessif précis. Donc l'expression, ça serait plutôt by one's lonesome, ou alors on one's lonesome. Et encore une fois, c'est juste une autre façon de dire tout seul. C'est juste plus soutenu et plus poétique. Odd, isn't it? Not as odd as this. Come up with this all by your lonesome, did you? Et sur ce, je vous dis, à demain!